지금 우리나라가 지금 극단적인 대기를 하고 있거든요. So our country right now is in a very urgent 좀 situation. 심합니다. It's pretty serious. 미친 것 같아. I think they're crazy. 자, 저렇게 하고 있는데 그럴 수밖에 없는 거예요, 내가 보니까. And they're doing that, but they're bound to do that. 양쪽 다 미쳤어. 그럴 수밖에 없어. Both sides are crazy. They're bound to be that way. 이게 이러니까 재앙이 많은 거죠. That is why disasters come. 그 무한 같은 데 가서 그럼 엄청 사고 터졌고. So look what happened in 재앙입니다. Wuhan. It's a disaster, that accident. 여러분들 몰라서 그렇지. 여러분들의 많은 말들, 풍열, 집안이 그렇죠. 집안 재앙이네요. And so 그렇죠? many of your words, the atmosphere might be in your family, then disasters will come. 여러분이 충격 먹어버리면 아무것도 아니처럼 보이면 여러분 몸이 다 죽어버려요. If you're shocked, it doesn't seem like nothing, but all your cells die. 아마 이번에 비행기에 사람 두 사람은 상당한 충격이 오래 갈걸요. The two survivors of that accident, they're going to have a 그냥 shock 자기도 모르게 모든 걸 흔들어 for 버렸다는 a long time because everything in the body was shaken up. 아이고 내가 다치거나 이게 아니고 눈도 몰라 내가 왜 있지 왜 이랬다잖아. And so it's not that, oh, I'm hurt, it's that, where 수많은 am I? 충격 먹은 거예요. He was so shocked he didn't even know where he was. 그리고 사람이 이게 잠깐 막 충격 먹어도 이게 잠깐 죽을 수도 있다니까. And people, when they're shocked, if they're not careful, they could die. 우리가 순간순간에 은혜 받는다 이거는 굉장히 중요한 거예요. Moment by moment, receiving grace is such an important thing.